Sari kaham Facebook live kudukma jorani yagulo haino hai phai sopaikha norok bai just kisa kok sana bagwi. Jara live o kwrwngnai first norokno koinai sound clear de, if sound clear hwnkhe norok kisa comment khlai di. Haino hai tini kisa jora mankha, so jora kisa manmani bisingtwi norok bai kisa kokrok sana hinwi uansugwi tongmani. Live o to twrwk twrwk khe kwrwng bainano norok ang sai mano. Sound clear de, first norok kisa comment khlai di jara live nungnai. Kisa comment khlai jodi sakhe ang bo kok satoknani kisa subida wngnai. Sound rok clear hinkhe to belaino chao. Kokrok satani sep mano. Okay, Xavier Koloi, sound clear. So, Xavier, tei jara live nugwi tongnai, chwng live chenglai sinai. So, caption o already norok nukha na, ani caption o norok swijak nukha na. Je kunu gothona wngkhe chwng ba je kunu patimung rok wngkhe chwng kaisano nukjago, specially chini Tripura go only protest khlaimani, kha dulaimani abo simi nukjago. So basically tinini jeta live, je kok salaimung norok bai discuss, public discuss, obviously norok bo participate khlainai ang sai mano. So norok bo norokni jar jar personal opinion share khlaina tapok di. Chwng always no chini jodi kuno ekta gothona wngwi thangkhe, chwng bo je kuno kaisa serious matter wngwi thangkhe, chwng only protest de o matter ni solution, abono twino kisa discuss. If norok bo norokni opinion share khlai mano, comment khlai mano, because chwng naidi je kuno gothona wngkhe only kaisa kisa protest simi khlai laio. Protest khlaimani pore mombatti misil soklaio, mombatti misil soklaimani pore kha dulaimung phunuk laio juda juda political party, organization. Aboni pore 1 month, 2 month ni pore chwng abo easily pogwi thango o matter rokno twiwi. So, ano norok kisa, jara live nugwi tongnai, norok bo norokni opinion share khlai mano je abo hai patimung rokni simi katina bagwi ba abo hai patimung rokni simi chwng bahai khe sak sakno, tamo hintai, Xavier Koloi, nini abo serious topic Xavier, so ang nini abo olo reply rwnai. So je kok ang samani je only protest de, only protest khlaikha, mombatti misil khlaikha, so abo aswk jora de, aswk jora bai no ki chini solution oi thanai? So abono twi discuss khlainai, so norok norokni comment rokno share khlai di, ang norokni comment porinai. So first je kok wngkha, thangnai 19 tarik, 19 tarigo kaisa chwng nukha, Shantir Bazar, jeta Shantir Bazar bwkhasteni subdivision Potisiri Murasing Parago mela wngkha. So, o Potisiri Murasing Parani simi mela nai kiphil phuruk bagmago chini bukhuk Elina Saki Jamatia, bo bini bwsai bai bagmani phaimani. So suddenly bono aswk, o hoitoba jara Udaipuro thangkha borok sai mannai. Ang to jehetu South ni borok, so ang kaham kheno sai mano. O je Tepaniani o je jaga tongnai, abo pura bolong jaga. So o bolong jaga o horoi simiya, salo phano thangnani se belai no kirima singcha. Because o Tepania yani ki Udaipur hospital lai phaikhe, o jaga o atik khe bolong tongo, condition tono nono jeti o jaga kebo butharwi togwi toni phano se nono siglak. So abo hai condition rogo borok within horni 3ta rogo mela nai phaika bihik bwsai. Borok kaijakmani only 9 month, just 9 month borok kaijakmani, uansugwi naidi bwswk borokni kopal hamya ba bad luck. So, borokno already Udaipur station, jeta Rajarbagh, o Rajarbagh ni simi borokni uklogo kaisa Maruti van already borokno follow khlai tongmani. So, borok ta bo aswk care khlai liya because national highway abo Sabrum Agartala. So, o highway o to kwbangma borok, koto borok phainai, koto van phainai, gari abo to cholinai no, abo swabhabik kok, normal kok. But borok khe khel se khlaijak je abo borok nono follow khlaio. So suddenly o jaga o phai sopaikha je Tepania ni je kwbangma bolongni jaga, je bolong bisingo sagwi no borokni bwsaini je bike ba scooty tongmani abono dakka rwgwi borokno khibi rikha. So bwsaino khibimani pore bwsaino o wansa, thuluksa actually borok, thuluk rokni je garini simi borokni already da tongo, rua tongo, o da rua bai bwsaino bukha. Bumani yagulo borokno twlangwi bihikno gario boksagwi twlangwi full night, one night, wansugwi naidi abo bwswk jora twi wanama singcha, lachima singcha tei kirima singcha kok. Khoroksa bwrwi, abo khoroksa bwrwino sai mannai, bini bagwi bwswk jora twi jwngjal wngkhana. Khoroksa bwrwino tei khoroksani bwrwini dukhono buji mannai ang kha khlaio. Khoroksa bwrwino sai mannai full night bono je bahai khe rape khlaikha, bahai khe torture khlaikha, only rape ya, only rape ya, bono je babe torture khlaikha, abo khoroksa bwrwino sai mannai, bwswk jora twi dukhoni kok, ar bwswk jora twi bini bobai baksa jeta khoroksa posu phano atwi khe khlai maya, abo hai khe ottachar bobai khlaikha, bobai atwi khe gang rape khlaimani yagulo je charjon tongnai, o charjon rok o bwrwino chongkha thwi thangkha hwnwi. Thwi thangkha hwnwi o bwrwino borok bosta tonani, mane khe kaisa bostago, jehetu thwi thangkha ba, bostago dagwi borokno o bwrwino khibi rwnai. Jeta chini bukhuk Elina Sakhi Jamatia no. So, khibi rwnai hwnwi borok thanglaimani jorago. O jorago bukhuk Elina Sakhi bo suddenly gyan phaikha ba, tamo hinte, kisa hush phaimani pore bo o jagani simi norjagwi alka jagao bolongo shift oi thangkha. Hinkhe phungni thik 10ta rogo bo o bolong bisingni nokhorwi phaiwi o jagao tei khoroksa wansa bini phone number nagwi ba bini mobile nagwi bo nogo phone khlaiwi contact khlaiwi bo Udaipurni Gumoti hospital o twlangkha, but bo aswk khe kirijakkha kubunni dophani borok rokno, bo tongna se soiliya Udaipur hospital o. So Udaipur hospital ni simi bono Khelangbar, jeta Khumlung, Khumlung hospital o bono ma twkha. So tabuk je twgwi bo tabuk still GB hospital o tongo. So tabuk ani je basically question, chwng chini bukhuk Elina Sakhi Jamatia je dino romphrek jakha, still o dino no 19 tarik, o dino no ang bo kintu attack ongkha. But ani sai phano, hoitoba ani bukung phatikha, ani thwi nokhorkha, aboni sai kotor kok ongkha, abo aswk matter kotor ya hwnwi ang kha khlaio, because ani bukhung phatikha abo khna hamwi thanai, ani thwi nokhorkha abo khna hamwi thanai. But nwng wansugwi naidi je bukhuk Elina Sakhi Jamatia bo je rape ongkha, o rape ongmani abo bwswk jora twi, bwswk jora twi abo hai ongwi man. Norok kisa wansugwi abono comment khlainani try khlaidi. Aboni bai chwng bwswk jora twi alert tongwi man, abono bo norok kisa comment khlainani bagwi tapokdi. Jeta ang o kokno ang sana muchugo. Jeta rape ongkha, ang bai baksa attack ongkha ani sago. Biswajit Jamatia, hello Sujit, how are you? I am fine, Biswa Jamatia. Nwng kaham kwrwngdi tong. Jeta ang kok samani bukhuk Elina Sakhi ni kok, chini je bukhuk, bo sagwi se manliya, bo bai je abo hai khe ottachar khlaijakha, bo bai khoroksa abo hai khe behavior khlaijakha. Bo still tabuk bo GB hospital o tongo, bini condition belaino hamya, belaino serious condition, bukhuk Elina Sakhi Jamatia. Borok just 9 month tongkha, just 9 month kaijakmani, wansugwi naidi, just 9 month kaijakmani jorako borok khe atwi khe romphrekjakha. Tabuk je kok wngkha, thik ase, chini bukhuk romphrekjakha, abo chini Tripurago, abo tinini kaisani kok ya. Kwbangma abo hai chini Tripura sarok romphrekjakha. Like nini Supriya Jamatia, jeta chini Potisri Murasing ya, tamo hinte, Potisri ya, actually abo Takma, Takmani phaising je Supriya Jamatia. Taibo abo hai khe kwbangma cases tongo. Chwng nukjago, abo hai gothonani pore just kaisa mombatti misil khlainai, kaisa organization ni simi kaisa luku himboto khlai lainai, banner twi, selengmung rwnai. Yes, this is good, very good. Abo kaham, because khorang tisana nango. But ani question is, je only protest khlaimani bisingtwi ba kaisa rally himmani bisingtwi ki aboni solution mannai? Abo only kaisa bwrwi rape wngwi thangkha, kaisa takhuk bujakkha. Hinkhe only ki kaisa rally himmani bai aboni ki solution wngnai? Abo ki impossible, because kwbangma jora rogo abo hai khe rape wngwi tongo, romphre jagwi tongo, lama bujagwi tongo. Jodi only rally ni bisingtwi solution wngwi mankhe, only mombatti misil ni bisingtwi jodi solution wngwi mankhe, hinkhe kwbangma to rapist chini Tripura go romjak khamo. Tabuksa jora twi tamoni bai borok romjakya? So aboni bai solution tamo? Comment khlaina tapok di, ang bo norokni opinion nanani try khlainai. Omresh Debbarma saka, "Orono mela rok naina chaya, tabuk nini sak bahai tong takhuk?" Omresh Debbarma chini takhuk okra, tabuk ang kaham no tongo, but tini ang ani bagwi aswk saliya, because ang belai no dukhu nangjakha chini bukhuk Elina Sakhi Jamatia ni bagwi. Thik ase, ang norokno sao, khoroksano butok khlai mano, khoroksano bukungtwi thwi tikhlai mano, abo kunu issue ya. Ani mote, because ang tini ya khana khanaya sona ang hamwi thanai. But nwng uansuk di je bukhuk Elina Sakhi Jamatia no je gang rape khlaijakha, still bono charjon je thuluksarok bono romwi rape khlaikha. Abo hai bini hai jagao ani kisa sa gotona abo onek chikon, because ang khoroksa bujak phano ani o bujakmani abo hamwi thangnai, but khoroksa je bukhuk bo tabuk still GB hospital o tongo, abo thangnai de na thangya abo bo bini, tamo hintai risk o tongo, condition aswk khe bini hamya. So o jorago bini justice ni bagwi chwng bini ganaro joto bwchanai, no doubt chwng joto tongo bini ganaro, kintu je question wngkha, only ki misil meeting khlaimani bisingtwino ki bo justice mannai? Only kaisa mombatti rally khlaimani bisingtwi ki justice mannai? Abono karwi chwng tamo khlai man? Abo se main kok. Abono karwi chwng tamo khlai man? Norok norokni comment khlai di, opinion share khlai di, ang bo ani opinion ang share khlainai. Pogendra Reang saka, "Dara ang le mai se okhi tong ha. Delhi o thangmo miya 3ta PM o mai chama se." Acha, Bimol Joy Reang, "4% rapist ro le jail o tabuk." Jail o tabuk. Je kok ang sai tongmani chwng bahai khe abono solution tikhlai man. Abono kisa ang discuss khlainani ang try khlainai. Like nai di, already chini India is a democracy country, ar democracy country o already India ni constitution o sajak tongo, ba tabuk kwtal khe kaisa ain swnamjak kha je jara rapist ba jara rape khlainai, borok jodi dusi manjak khe ba borok jodi abo hai rape khlaimani hwnwi jodi koktwma mankhe borokni against Supreme Court o chwng case khlai mano, High Court o chwng case khlai mano. Jodi chini jodi public jeta PS tongnai, thana tongnai, borok jodi chini abo action naharya hwnkhe, chwng abo hai rok khlai mano, hai ba? To chwng ani jeta main kok, o kok wngkha, ani je main kok wngkha, chwng only misil khlaiwi tei meeting khlai laiwi, mombatti misil khlai laiwi, misil khlai laiwi, mombatti misil khlai laiwi simi de chwng o borok rokno romwi de manna ba? O borok rokno chwng romwi de manna ba? Tamoni bagwi norok legal action naharya? Are thangdi, High Court tongo, High Court o thangdi, Supreme Court tongo, Supreme Court o thangdi. Are norok Supreme Court, High Court o thangwi case khlaina ba? Are only norok mombatti misil khlai laio, kha dulaimani phunuk laio. Abo hai khe kunu romjaknai hai de? Abo hai khe jodi romjak khe chini Tripura rape se wngya khamu. Kwbangma rape wngwi tongo chini Tripura go. But tabuksa jora twi only chwng je abo hai khe organize rok borok rally khlai tongo, protest khlai tongo. Yes, rally khlainani nango, protest khlainani nango, khorang tisanani nango. Kintu phaida tamo? Abo hai khe rally khlaiwi, abo hai khe misil khlaiwi, mombatti misil khlaimani pore, abo hai rally, o rape no, we want justice, rape wngmani no rape ma romnai, ma romnai, romnai sabo, romnai sabo. Je ang je bujak kha, ani bagwi bo kwbangma misil nokhor kha, ang nuk kha. So, abo thik ase, norok justice sano, khorang tisago, belai no kaham kok. Kintu norok saboni aro justice san? Sabo romnai? Question mark to o jaga ble. Aboni bagwi government tabuk saboni tong? Government ni kunu police station jotono government ni under o ba home department ni under o. So norok police no bahai khe believe khlainai, bahai khe norok abono sai mantwtwi, norok je jaga o Supreme Court ba India government, tabukni je India ni government already rai se rwjak jara phasi manjaknai borokni bagwi, norok jara rape khlai manjaknai borokno phasini bebosta tongo, abo hai khe tongo. So norok sai se manwi tong khe thangdi, norok jar jar organize ni wngwi, khoroksa khoroksa organize ni wngwi norok thangwi High Court o case khlaina ba, PS o thangwi case khlaina ba, hinkhe se norokni protest strong wngnai bile. Hinkhe je bwrwi rape wngnai bobo justice mannai bile. Only mombatti misil khlaiwi, lama lama o himlaiwi, only nijini songothon no develop khlaiwi, abo hai khe kuno din phano kichu wngya. Ang ani abo totally personal opinion. Because chwng jodi aswkno jodi chini o bukhuk je rape wngmani, chini je Elina Saki Jamatia, chini bo condition o phai sopaikha naidi. Ras Mela, jene Potisri Murasing, jeta Murasing hodarokni ter, kaisa kotor ter, abo Santir Bazar ni sub division ni Murasongni state level mela. Je mela still aswk kudungma jora romwi cholwi phaio. Abo o mela o kunu din phano abo hai khe gothona rok wngyokho. Phiya khe ba tabuk je babe nukjagwi tongkha, je tabuk je babe khoroksa media thangkhe bujagwi tongo, khoroksa bwrwi rape wngwi tongo. Tini Potisri o Murasing mela ni abo aswk highlight wngjamo, jodi if ang clearly sao, jodi if ang khoroksa sangbadik wngwi jodi tini o jaga o bujagwi news o kaya tlai, tini kintu abo hai case rok highlight wngya khamung. Aro kwbangma abo hai khe tongo. Kintu ba kichu kichu borok abono try khlai tongo. O Potisri mela, yani ki jehetu Murasing rokni mela, Murasing mela no mung kharap khlainani ba hodani mung no nosto khlainani bagwi. Abo hai chokranto rokno norok ma kasunai. Tamoni hinkhe je 2018 jora twi chwng saimano, tabo ADC o alada government, state o alada government, aboni bisingtwi phano je agini mela naidi, tabukni mela naidi, totally difference. Ang kuno political party ni support o kok sai tongmani ya, ba kuno political party no ang naislengwi kok samani ya. Ang jeta ekdom clearly ang samani kok. Still 2018 jora twi abo hai khe kuno cases chwng o mela ni simi khwse khnaio kho. But jehetu ang bo ani area bo o jaga, ang bo khoroksa Birchandra Monu ni local ni borok no. But je tabuk twrwk twrwk khe abo hai rape wngmani, media rok bujakmani, abono karwi taibo kwbangma chikon chikon gothona tongo. Je gothona rok sakhe belai no lachima singsa kok rok. To ani je question tongmani, abo hai khe rape wngwi tongo, rape wngnai sabo chini Tiprasa. Abo hai khe khoroksa Tiprasa media bujagwi tongo, bunai sabo nini Tiprasa. Hinkhe o abo hai khe mela khlainai sabo nini Tiprasa. Hinkhe nini Tiprasa to 20 jon MLA tong bwle, 20 jon minister tongo, MDC tongo, EM tongo. Khoroksa khoroksa khlai MDC, MLA rok jodi abo hai rapist wngmani no selengwi kaham khe jodi parliament, Lok Sabha tisamya phano, at least chini MP kwrwi phano, chini Bidhan Sabha to chini MLA tong bwle, MDC rok to tongo, EM rok to tongo. Chwng abono twi khorang tisamya de ba, chwng khorang tisai man bwle, at least. Chwng tamoni bagwi abo hai khe thwngjagwi tongna nang ba? Ani question abono. Question wngkha chwng abono legally chwng jotokhon action naya sak, abo kunu din bo ongya. Only chwng lama o nokhorwi chwng chirik khongmani bai we want justice. Chwngno justice sabo rwnai? Sabo chwngno justice rwnai? Chwng jodi chwng kubui kubui no justice nangkhe chwng High Court o thangdi, Supreme Court o thangdi. Chini Tiprasa rokni bising kwbangma tabuk kwbang kaham kaham lawyers tongo, law no twi porijak tongo. So borokni through te help khlai thangdi. Karon kaisa kaisa High Court, Supreme Court o case khlaiwi o case no tackle rwna hwnkhe kwbangma rang puisa nango, chwng sai mano, no doubt. Hwnkhe o kwbangma rang puisa nangmani bisingtwi phano chwng jodi abo hai khe kaisa kaisa motha rok, kaisa kaisa bodol rok, kaisa kaisa Tiprasani kaham uansuknai NGO rok, chwng jodi money collect khlaiwi, rang puisa collect khlaiwi jodi chwng High Court o case khlai khe, Supreme Court o case khlai khe, abo hai gothona rokno chwng case khlai man bwle. Hwnkhe chwng legally chwng jotokhon action nahar glak, abo hai case kunu din bo kaham wngnai hwnwi norok ta uansuk di, because je police o chwng case khlainai, je police abo jikunu government wngthok, police always no government ni kaham nai no samung khlainai. Bo jeswk wngthok always no abo hai nainai. Tripura o aswk rape wngkha Tiprasa rok. Koijon rumjagwi jail o tongkha hwnwi norok khna khna. Khorok bwswk rumjagwi jail o tongkha Tripura o je rape wngmani aswk kwbangma tongkha bwle. Chwng chini Supriya Jamatia ni je rape wngmani koidin, ek mas protest khlai laikha, Facebook o swi laikha, aswkno, Aswkno ses. Tabuksa jora tei bini sabo romkha, bahai khe wngkha, tak phano kebo saimaya. Kunu justice se bo manya. So same ghotona. Abo hai khe chwng je jara atike rapist tongnai, chwng borokno kaisa sep rwmani se, sujuk rwmani se. Je chini Tiprasa bwrwi rokno hwnkhe easily borok abono phemlogwi mano. Easily chini Tiprasa bwrwi rokno hwnkhe borok khlai mano. Yes, Tiprasa rok only just kaisa protest khlainai, ek masni bagwi khorang tisanai, mombatti misil khlainai, aboni pore khe o beparno borok pogwi thanai. Abo se rule cholwi tongo, so abono change ma khlainai. Abono change khlaina bagwi barja kintu chwng hai jara tabuk new generation youth tongnai gana gini je chini okra chakra rok jotono kwthalai kintu abono step mana hannai. Kwbangma comment phaikha, ang norokni comment kisa porinai. Chini first chini comment phaikha Pogendro ni tang porikha, chini Da Omulyo Debbarma bo comment khlaikha, "Ta kiridi kubui kok, kok kubui no sadi, hambai dara." Tarpore Shymol Debbarma, PSO se deputation rwna nango jotono pal khe, okay. Shymol Debbarma, bini pore Pupas Debbarma thikno sakha dara, okay. Dohin Tripura, Sarigam dara tabukni dino je rapist khainai no direct phasi rwna nango, okay. Bini pore khe Glesi Jomatia, chini bwrwi rok le school college thangnani sase kirisio, tamoni, tamo wansa tamo borok, rapist rok khe phasi ma rwnai, haya khe bwrwi rokni bagwi risk ongwi teibo kwbang. Okay. Bini pore Biswa Jomatia comment khlaikha, Jomatia rok ba hodani salai belai hoda bai no thangkha, society khaimani mane tamo? Hinkhe society hoda luku para club khailaina nangya haida Sujit. Tamo sakha ang nini comment no kisa porinai takhuk Biswa Jomatia. Jomatia rok ba hodani swi bwlai hoda bayan thangkha, society khaimani mane tamo? Hinkhe society hoda luku para club khailani nangya haida Sujit. Nini reply rwana. Bini pore khe Motrendra Jomatia great, Khotendra Tripura saka, hasteni chini Tiprasa minister, MLA, Tiprasa leader rok kwrak yapri seya hinkhe organize rok rally khlaiwi mungsa ongglak tei police station o khe case khlaiwi mang saoya direct High Court o, Supreme Court o, okay. Bini pore khe kwbangma comment khlaikha, Suman Das ki bishoye kotha bolcho, bini pore khe Hosen Debbarma, hor kaham takhuk, Loka, hor kaham takhuk. Loka misil bo khaina nango, court o case bo rina nango, haikhe se phasi, okay. Dohin, dara tabuk je rapist khainai rok le made manjakha, okay. Milon Mi, chwng jotono thansa hwnma rok biyang biyang thang paikha saise maya. Amo hai jora khe leader rok kwma bai tongo. So, ani je kok, chini ang, chini takhuk okra, chini Biswa Jomatia ni ang kokno kisa reply rwnani try khlainai, okay? Ani chaya rok tongkhe nakardi takhuk, because chwng to joto chini borok ble, mistake rok chini ongwi phano mano, okay? So, ang jeta kok samni, ani kok abo ya takhuk je chini je hoda tongnai ba society ni organize rok tongnai borok misil ta khlaidi abo hai ang samani ya. Borokno ang case ta khlaidi hwnwi ang abo hai kunu samani ya do. First of all norok clear ongwi bujidi. Because naidi ani je question tongmani je only chwng misil mithil khlaidi because abo hai rapist ongnai rokni bagwi khorang ma tisanai. Ani je kok only nwng kaisa mombatti misil khlaiwi je rape ongkha bono justice na sanwi jara rape khlainaino romdi hwnwi only kaisa mombatti misil tarpore nini khadumung panda khlai khe no de paithang. Ani basically jeta ani question tongmani because tamani hwnkhe nwng kaisa misil khlainai, meeting khlainai, abo khlaina nango, must be khlaina nango, because abo hai khlaiya hwnkhe buibo saimaya je nini hoda, nini dopha jera tongnai, jehetu chwng hoda bai tongo. Jomatia hoda, Murasing hoda, Tripuri hoda, Khotriyo somaj, jeswk phano hindi, jat jatni kaisa society tongo. So society bai chwng tongnani nangnai, most important, but society only misil meeting khlaimani bai simi protest khlaiya karwi. Tai bo extra kisu ma khlaina nangnai, jeta ang bar bar sago, only police station o thangwi case rwmani bai simi kuno wngya. Aboni bagwi chini High Court tongo, Supreme Court tongo, o jaga rogo chini je organize rok tongnai, if borok jodi o misil khlaimani bisingtwi phano jodi thangwi case rwkhe belaino chao hwnwi ang kha khlaio. Tamoni hinkhe abo kisa teibo kisa strong wngo o case. Karon nwng naidi, tini twi nwng misil khlaikha, khana twibo misil khlainai, ek mas jora twi nwng misil khlainai, nwng media go kanai, koyedin ni bagwi, ek din ni bagwi, dui din ni bagwi, still panch din ni bagwi. Hinkhe nwng kintu nini legally jodi thangkhe kichu se samung kwrwi. Na nwng case khlaijak tongo, naki nwng kunu action naharjak jai tongo, je bwrwi rape wngmani rape ni kunu evidence tongo. So bui nono to kebo nogo asugwi asugwi High Court, Supreme Court, police rokbo phaiwi nono saglak ble, i norok je o choba khlaikha, chobani bai chwng borokno romnai. So abo kebo romya. So aboni bagwi khorang ma tisanai, deputation rwlaikha, belaino kaham kok, society rok misil khlaio, abo belaino kahamni kok. Aboni gana gini chwng Supreme Court tongo, High Court tongo, o jaga rogo je organize tongnai, aborok jodi chwng thansa khlai thangwi, at least jodi chwng kaisa kaisa case khlaikhe, je o rape khlaijakmani romna nangnai, hinkhe se borok kaham khe action naharjaknai. Otherwise, police no simi chwng asa khlai jibbono phano chwng tongwi manglak. Tamoni hinkhe, only police no simi jodi chwng asa khlai tongkhe, Tripura go je kwbangma tabuk rape wngwi tong ba choli tong, agini din rogo bo rape wngwi phaikha, hinkhe tamoni bagwi tabuk bo rape wngwi tong? Tabuksa jora tei Supriya Jamatia je rape wngkha, tini prai 1-2 bosor kawi thangkha, tabuksa jora tei tamoni bagwi bini rapist manjakya? Supriya Jamatia ni bagwi bo to kwbangma mombatti misil khlai laikha chwng. Kwbangma bini bagwi chwng social media go khorang tisakha. Kwbangma jaga chwng protest khlai laikha. So tamoni bagwi tabuksa jora tei Supriya Jamatia ni je justice maya kho bo? Because chwng legally bini bagwi kunu kaham khe step ba action chwng naharjakliya. That's why tabuksa jora tei borok yogwi thangkha. So chini Tripura ni condition tamo? Je Tripura go horni 3ta jora, 2ta jora go, kaisa jora go chwng berai miya, nokhorwi maya, specially bwrwi rokni bagwi, bwrwi rokni safety bo jaga go. Na college o thangwi man, na school rogo thangwi man, tamo hinta nwng kaisa bazar hati khlai man. So bwrwi rokni bo safety ma uansuknai bile. Jeta tini no doubt, belai no kaham kok, jeta chini Noatia Hoda, Murasing Hoda rok tini protest khlaikha, tamo hinta Twi Wandalo borok protest khlai kaisa rally khlaikha, belai no kaham kok. So abo hai protest khlaimani bisingtwi phano jodi borok kaisa FIR khlai rwtlai, abo taibo belai no kaham ongkhamung hwnwi ang kha khlaio, because jehetu o Murasing para go o mela nai abo hai gothona ongkha. So Murasing Hoda ni phano ongthok ba alka Hoda rok phano kaisa kaisa case khlai khe chakhamu. Bini pore chwng Tripura Somaj ni Naran Puman, borokni TCB, TSB, borok bo tini Longtrai Valley Hoku Twisago rally khlai laikha, aboni protest khlai lai, belai no kaham kok. Borok bo FIR jodi khlai khe, belai no chakhamu ba legally action nahar khe. Same condition jodi nahar khe chwng Jamatia Hoda, Jamatia ni Hoda okra rok bo o gothona na twi already Killa ni PS o thangwi borok deputation rikha, tarpore borok luku him botok khlai kha, selengmung bo seleng kha. So, ani jeta question basically tongmani, only chwng rally khlaimani bisingtwi ba only chwng mombatti misil khlaimani bisingtwi jara rapist ba jara abohai culprit samung sitra tangnai rokni, tangnai rokno chwng romwi de manno ba borokno jara rape khlaijaknai, even jara abohai khe samung sitra rok bai gwdaljak tongnai borokno chwng ki punishment rwgwi de manno. So norokni ang comment kisa khnana muchung, norokni opinion bo kisa share khlai di. Sampili Debbarma saka, ani mote hinkhe police o rohorwi kunu se lab kwrwi jagao, angkhe aro toni bo osui borokno sujug rima hai aram khe chai tong di hinwi se. Borokni bagwi alka se tukulaina nango jate tai amotwi wngya rok. Tei kaisa gothona, 19 tarikho je chini bukhuk je Elina Sakhi Jamatia bo je rong phrek jakha. O borok rok actually aboni swkang bo borok abo hai khe case bai kwrwngjak. Borokno already police rutugwi tongmani means borok wngkha dakait. Dakait mani tamo norok sai mankha na, agini dino dakait kwbangma tongo. Borok buini nogo nogo thangwi atwi khe attack khlaio, buini manwi rok khogo, tei lama rogo abo hor diphur rogo borok atwi mankhe lama rok kasui buini malkhung rokno borok khlaio. So, jeta ang je kok ang sana naimani, chwla wngthok, bwrwi wngthok, chwng jodi hopung hopung aya karwi, abo hai khe mela, abo hai khe orchestra, abo hai khe superstar naya karwi kaisa limit tonwi jodi chwng abo hai program rogo attend khlai khe, ba jodi kunu karone nwng jodi hakchalo thangna nango, hakchalo thangna nang khe nwng at least jate nini safety no uansugwi jodi thang khe belaino chanai hwnwi ang kha khlaio. Tamoni hinkhe rape ongnai, buphuru tamo wngnai, abo kebo guarantee rwi saimaya. Saboni kopalo tamo swijak, abo kebo guarantee rwi saimaya. Kintu chwng aswk to guarantee rwi man ble, chwng ang bo jagao thangkhe ani bwswk jora tei safety, ba ang je ani parago thanai, ani parago tamo tamo lama ba tamo tamo jwngjal kebengmung achai man, aborokbo uansugwi kintu chwng yapri sena nango. Chwng jodi horni 2ta 3ta jorago Udaipur hai je jaga wansa bolong, o wansa bolong twi jodi chwng horni 2ta 3ta go jodi tepaniya twi bike bai scooty bai kiriya karwi jodi phailai khe tamo ongwi man chwng bai, abobo kintu chwng kisa uansugwi jodi chwng phai khlai belaino chakhamung hwnwi ang kha khlaio. Aboni bagwi je Tripurani je condition tabuk, specially chini bukhuk Elina Sakhi Jamatia je gang rape ongkha, aboni bagwi chwng justice nango, no doubt. Kintu justice ni bagwi only chwng mombatti misil tai kha dulaimung panda khlaiya karwi chwng jotono thansa khlai aboni against FIR ma khlainai, because rapist is rapist, rapist ni bagwi kunu political party kwrwi, rapist ni bagwi kunu dhoroner bono jat, pat, dhormo abo hai kwrwi. Samung sitra tangkha means bo samung sitra khlainai nono. Bono kunu jatini hwnwi identify khlainani kunu kok kwrwi, kunu dophani ba kunu political party ni bai kwrwngnani bo kunu kok kwrwi hwnwi ang kha khlaio. Kishan Jamatia saka, total non cooperation from police, law of government, because rape khaimani abo big crime. Borok khoroksa government law ni against o samung khlaikha, hinkhe aboni punishment tongo. Tabo government eba police no naigwi punishment rwnani nango. Yes, no doubt, abo government o police punishment rwna nangnai takhuk Kishan. But government bo jagao, government saboni under o samung tang, abo bo kintu uansukna nangnai. Ar kuno bo jodi je borok rape khlainai ba rapist khlainai, bo jodi kuno government bai kuno kaham link tongkhe, kuno government, kuno political party bai kaham link tongkhe, bo abo hai rapist rok yogwi thango, thangnai din rogo bo chwng nukha. So aboni bagwi chwng tamo khlaina nangnai, aboni bagwi no ang bar bar sao, High Court tongo, Supreme Court tongo, o jaga rok se chwng thangna nangnai. Karon only police no simi chwng puitu chagwi kintu abo hai khe khlai tongkhe kuno din phano ongglak. Because bo kuno political support nagwi phano bo yogwi mano. So abo simple kok, because atwi ongmani bagwi borok bar bar yogwi tongmani bagwi to borok abo hai samung khlai tong ble. Dohin Tripura saka, dara o rapist khainai rok le soi soi made manjak kha, kisa sagwi khna rwgradi, ang khnanai abo khnanani bagwi naising tongo. Rapist khlaijak rokni bisingo total char jon tabuksa jora tei manjak kha hwnwi to koktwma, kintu manjak phano borokni bagwi tamo action naharjak kha, tamo khlaijak kha, kuno dhoroner abo hai police ni theke statement nokhor yokho. Even je rape khlaijaknai bini condition aswkno tabuk hamya, bo nogo, GB ni simi nogo tabuk thangkha na maybe, GB o klaijak tongmani, kintu bini serious obosthai bo tongo. So bonobo kintu chwng kisa chubachu khlaina nango, because borokni economies onek weak o klaijak tongo. Harsh Debbarma saka, kok samani bagwi hambai. Biki Debbarma, jesa thaio phano chini Tiprasa rok mangno abo hai khaijagwi tongo. Chini Tiprasa rok de hojak kwrwi ongmani kwlaikha. O kokno to ang bar bar sanani try khlaio. Karon specially ang bwrwi bwsarokno o kok ang sanai. Karon chwng saise manwi tongo. Chwng bai baksa Tripura go abo hai ongwi tongo, rape ongwi tongo, abo hai lama rogo butok khlaijak tongo. Tamo dorkar? Tamo ni dorkar chwng horni 2ta ni pore kaisa program naiwi aswk hakchal manwi nogo kiphilna nang? Tamo dorkar chwng aswk bolong lama twi hor diphor diphor aiwi chwng nogo kiphilna nang? Chwng ki 8ta 9ta jora tongthok khe ki chwng tongthokmung manya hai da? Hopung ai tongthok khe simi da tongthok man? Abo kintu chwng uansukna nang. Nini 1 minute, 5 minute ni tongthokmani bagwi nini pura jibon, nini whole life kintu danger zone o nwng khiklaiwi nini life no nwng risk nangwi atwi khe tongthogwi tongo. So abo hai tongthokmani tamo lab? Je jaga o nwng aswk dangerous nini life o thangwi tongnai, nwng thwi thangkhe o tongthokmung tamo wngnai? abo kintu uansukdi. Nwng thangwi tongkhe abo hai tongthokmung nwng daily no tongthokwi mannai, daily no nwng abo hai enjoyment khlai mannai. Abo salsa ya bwle, salsa orchestra chwng jodi 3ta jora naiya hwnkhe tamo tong? Kaisa superstar jodi chwng horni 4ta 5ta jora ai naiya hwnkhe tamo tong? Kaisa mela jodi chwng 4 5ta jora ai naiya hwnkhe tamo khoti tong? Abo kisa uansukdi. Yes, no doubt, chwngni life o bo enjoyment nango, chini life o bo mela rok naina nango, kintu chini kaisa limit, chini kaisa, tamo hinkhe time table khlaiwi no chwng nainani nangnai. Tamoni hinkhe chwng bai se abo hai gothona ongwi tongo hinkhe chwng buphuru le alert ongsinai, chwng buphuru kha sisinai, karon abo ongya hinkhe ek kok already ongwi tongo, abo hai rape ongwi tongo, lama lama kasui bujagwi tongo, lama lama kasui manwi khunwi khokjagwi. Norok sitwtwi se, norok jodi horni 3ta 4ta rogo thangkhe, bahai khe norok wngnai ba, abo wngkha atwi kok wngkha, norok sitwtwi no siya hai khe tongkhe no abo hai gothona ongwi thango. Hotendro Tripura saka, sitwtwi no siya hai ma ongo dara, joto borok no sai mano limit lai khe hinkhe kosto mannai hinwi. Hai phano limit narwk maya ongo waisa uisu. Tamoni bagwi? Bini pore khe Milon saka, chini Tiprasa rokno jotono sama kok khe hai se, chwng justice maya sak chwng bwkha bai uansuk laiwi thansa hinma kokno nagwi rapist rokno kwrak phasi ma hai uansuk laithai ongo. Okay. So, khapani takhuk tai bukhuk song ang aswk kok to sagla, tini just kisa minute norok bai ang kok sani hwnwi phaikha, kisa jora mankha, prai adha ghonta oi tongkha, tabuk horni 10ta bo bajio. Masingni jora para rogo jara tongnai already mai rok chabaikha, tabuk thunani jora oi thangkha, 10ta bajikha ba. So, ang basically aswk jora rok maya, ar paithago o kokno sanai, norok jara aswk kudukma jora romwi ano support khlai tong. Ang je attack khlaijak kha, aboni bagwi already FIR ongjak. So, o FIR ongmani bisingtwi norok jara o ani sakno recover ongna bagwi norok jara ani bai pray khlainai, ani bagwi surinai, ani bagwi mwtairokni bagwi khulummani, ano kaisa, ani loge tongmani, norokni hamjakma tei norokni support ni bisingwi ang daktino recover wngwi phaikha. Ani tabuk health motamoti kaham no tongo, just bukung phatimani je thwi nokhormani abo kisa sawi tongkho, but otherwise ang tabuk kaham kwrwngno taisa agini hai kheno normal khlai ani health wngnani try khlai tongo, because jotono norokni support tei norokni hamjakma tei norokni loge tongmani bagwino abo possible wngkha. So norok jotono ani kha bai khuk bai hambai yapharo, because norok jodi ani loge tongya tlai, norok jodi ani support o tongya tlai, norokni hamjakma jodi ani loge tongya tlai, norokni surimung ani loge tongya tlai, ang aswk dakti recover wngwi manglak khamung. So aboni bagwi norokno jotono belai kheno hambai. Ang tabuk je jaga phano tongdi, ang jeswk jaga phano tongdi, ang je position o phano tongdi, jotono norokni bagwi, because je jaga lukuni support kwrwi, je jaga o borokni support kwrwi, bo sak sak jeswk phano torjagwi tongthok, sak sak jeswk phano attitude, ego phunugwi tongthok, but bono jodi borok rok support khlaiya hwnkhe, lukurok bono chajakya hwnkhe, bini o attitude, ego kunu samungo chukya. Aboni bagwino je main kok wngkha, jeswk phano wngthok khoroksa borok nono tolago bo tikhlai mano, ar public no nono swkao bo karwi mano. So aboni bagwi always kebo bai walai suklainani kunu question phainani kok kwrwi, jotono no respect rwdi, because give respect, take respect. Hamjakma rikhe se nwng hamjakma mannai, hamjakma riya hwnkhe nwng hamjakma bahai khe mannai. Ar nwng khoroksano borom rikhe se nwng borom mannai, borom rwna swrwngya hwnkhe nwng bahai khe borom mannai. Abagwino ani khajani takhuk tei bukhuk songno jotono no belai kheno ani khapangni theke hamjakma yapharo, norokni best wishes, norokni surimungni bisingtwi ang kahamno wngkha, tabuk recover wngwi tongkha, but belaino uanamani kok. Ani sai phano ang belaino dukho nangjakha, ani bukung phati phano, sak dera phano ang hoitoba recover wngwi thanai, kintu chini bukhuk je Elina Sakhi Jamatia bo je raped wngwi bini je tabuk condition, abo belaino kaisa bini life o kaisa mwnakma jora tabuk. O bini o mwnakma jorao chwng bini ganaro joto bwchalaidi, chini bukhuk Elina Sakhi Jamatia no joto support khlaidi, bini ganaro phai bwchabaidi, because bini life ni tabuk jotoni sai dangerous condition twi bo tabuk thangwi tongo. So ani bukung twi thwi nokhorkha, ang hospital o kalaikha, ang jeswk phano wngthok, Ani sai phano tabuk important wngkha bukhuk Elina Saki Jamatia, because bo khoroksa bwrwi wngtwtwi bo bahai khe abo hai jwngjal jora twi katwi tong, bo simino abo kaham khe sai mannai. Bini o mwnakma jorago, bini o jwngjalni jorao jotono request khlaio, chini bukhuk Elina Saki Jamatia bai norok bwchadi, bono chubachu khlaidi, bini justice ni bagwi norok khorang tisadi, because khoroksa bwrwi wngwi hoitoba bo bini dukhuni kok, bini bwkhani kok bo bai tamo wngkha bo norokno sai manya. Kintu bo norok buji narwkdi je bo bai kaisa abo hai kaisa posu pakhi phano atwi khe samung tangmanya jat hai khe bo bai tangkha. So, belai kheno hambai aswk kwdwkma jora rwgwi ang bai live o kwrwngwi tongkha. Haino hai teisa jora mankhe kwtal topic rokno twi norok bai kok sanai, maisingni jora jotono mai chadi, kaham kheno tongbaidi, ar jeswk mansak khoroksa bai khoroksa borom rwnani try khlaidi, khoroksa bai khoroksa hamjaklainani try khlaidi, jeswk mansak loge tongnani try khlaidi. So, jotono belai kheno hambai, hor kaham, haino hai teisa jora, kwtal jora norok bai malai phinai, khulumkha.